De wò asi Mawu Ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me. De wò asi Mawu Ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, nɔvi nye lɔlɔ̃wo, Mawu ƒe dukɔ kple Mawu ƒe ameƒomewo katã, megado egbe kɔkɔe na mi le mía Aƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ nyui la me. Eye mexɔe se kple kakaɖedzi bena miefɔ le egbe ƒe ŋkeke nyui ya me si ke miyɔ be mlimliɖagbe si ke míegadze wetri yeye aɖe si ke nye wetri wuiɖekɛlia ƒe ŋkeke gbãtɔ ya dzi. Nɔviwo, woyra mi. Mawue nye ameyranametɔ. Ye koe yrana. Ne eya yra la, tɔtrɔ menɔa ŋkɔ gbeɖe o. Ne eya yra la, yayra dea blibo eye wònaa anyi tso mavɔ yi ɖe mavɔ me eye metsɔa aɖukliɖuɖu alo ame ŋutɔ ƒe agbagbadzedze kakakakaka kutrikuku kaka me o ke Enye nu si ke nye nukunu ko ye Mawu wɔna le yeƒe ame dzɔdzɔewo ƒe agbe me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ye le dɔ ya wɔm. Eya ta míaƒe tanya le gbɔgblɔ bena, De wò asi ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me. Eye ame kae nye ŋusẽkatãtɔ o, ne menye míaƒe Mawu ye o? Ne menye Aƒetɔ Yesu Kristo ye o mahã la, wò asi la nenɔ eya ƒe asi me. Haleluya. Ne èkpɔna wò asi alo wò alɔ le ŋusẽkatãtɔ ƒe asi me la, ke alakpɔ ya la do dzesi bena elia bena ye ŋutɔ. Ye nye ebelenametɔ. Ye nye ebelenametɔ vavã la. Mawu ŋusẽkatãtɔa ye nye ebelenametɔ vavãtɔ la. Eya ta nɔvinye, de wò asi ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me. Elabena eya ɖeka ma si nye Mawu ŋusẽkatãtɔ la koe léa be na mí ɣesiaɣi. Ye koe léa be na mí ɣesiaɣi. Eya ta wòhiã be nàkpɔ wò asi le eƒe asi me ne nanye kplɔla nanye ametakpɔla na wò, elabe ye kpɔa mía ta, ye léa be na mí ɣesiaɣi. Eya tae medzina ha ɖe kɔkɔ bena, Eléa be na yeƒe alẽhawo yewo nɔa dedeɖe nɛ. Mawu ŋutɔ ye lia bena yeƒe alẽhawo ye alẽhawo nɔa dedeɖe nɛ. Elia bena yeƒe alẽhawo ye alẽhawo nɔa dedeɖe nɛ ɖa. Elia bena ye ŋutɔ ƒe alẽhawo yewo nɔa dedeɖe loo. Mawu ŋutɔ ye léa be na ye ŋutɔ ƒe alẽhawo, ye alẽhawo nɔa dedeɖe. Mawu Yesu Kristo ŋutɔ ye léna be na ye ŋutɔ ƒe alẽhawo la, ye alẽhawo nɔa dedeɖe. Eléa be na yeƒe alẽhawo, yewo nɔa dedeɖeɖeɖe. Eléa be na mí. Míawo si nye eƒe alẽhawo, ye míenɔa dedeɖe loo. Nɔvinye, nenye be ènye Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe alẽha dometɔ la, Nànyae bena yeléa be na ye. Yeƒe beléle ƒo belélewo katã ta. Eye nenye be le be lém na wò la, nɔvinye, ekpɔ vovo blibo, ekpɔ ametakpɔkpɔ blibo. Ta na be wò asia de wò asi ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me. Ne nanye wò beléla me tɔ, ne nanye bela belénametɔ na wò, elabe ye léa be na mí vavã. Biblia gblɔ na mí bena le agbalẽ si míexlẽ le míaxlẽ le Ekusalomo 35 me kpukpui 20 bena tsɔ wò dzimedidiwo da ɖe eyama dzi alo dro wò agba ɖe Aƒetɔ dzi ekema alé wò ɖe ete. Mana ame dzɔdzɔe nadze anyi akpɔ o. Dro wò agba ɖe Aƒetɔ dzi, elabe eya koe la to lé be na wò. Ye le be lé na mí. Eya ta wò hã yɔyɔa va na wò nɔvinye. Elabe xexea tsaka kple beble kple gbegblẽ kple vɔ̃ɖinyenye kple yometiti. Eketɔwo sɔgbɔ le wò axadzi, efutɔwo sɔgbɔ le wò axadzi. Wole wò ŋutɔ ƒe ƒomewo me, wole miaƒe habɔbɔwo me, wole miaƒe nuka asiwo me. Wole mia ŋuti be mi megavo o. Vɔ nenye be enye alẽha, ke nye Kristo Yesu ƒe alẽha la, nànya be Kristo le be lé na ye. Kristo le tawò kpɔm. Kristo le axɔ na exɔa na wò. Eye ta le gbɔgbɔ be nàdro wò agbawo tsɔ wò dzimediwo, dzime dzimaɖeɖiwo da ɖe edzinye. Eye makpɔ tawò. Elabe nye, nyemana nye ame dzɔdzɔe la nadze anyi akpɔ gbeɖe o. Ne nye ame dzɔdzɔe la, si ke gɔme be wò asi tsɔ wò asi de Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe asi me eye wòle kplɔ nu la, ebe mada anyi kpɔ gbeɖe o. Elabe alé be na wò. Que qu'en soient les circonstances, les quelques nous la ganocha, no matter how things are wrong, things are going around you, God will sustain you. The Lord will continue to sustain you and to protect you and to care for you. Hallelujah. Nɔvi lɔlɔtɔwo, enya ya vevi ɖe. Eya ta medi be nàsa akpa gbãtɔ ya eye nàsa akpa velia hã loo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míle dzi yim. Mawu ƒe beléle na ame ɖe ye ƒo belélewo katã ta nɔvinye. Eya ta ele gbɔgblɔ na wò egbe be nànya bena ye léa be na yeƒe edukɔ, yeƒe ame dzɔdzɔewo eye yemana kpɔ gbeɖe be woadze anyi o. Elabe nu katã o. Elabena etsɔ eƒe xɔname ƒe nu sia si ke nye alɔ sesẽ me la ye wòtsɔ lé wo le kpɔkplɔm. Mawu mekplɔ ame ɖe vɔ ye amea la gblɔ be yegadze anyi o. Awo. E, Biblia gblɔ be ame dzɔdzɔe dze anyi zi geɖe hã la, gake egafɔna ɖe te. Nya ke gblɔm mele se gɔme nyuie. Se nya ya gɔme. Menye be eh, anyidzedze si gblɔm wole le fiya la gbɔgbɔme ƒe nya ye. Nɔvinye, menye wò nudzodzro, xexeme nudzodzro alo hasiwɔwɔ alo matrewɔwɔ alo nuvɔ̃ɖiwɔwɔ ya la wɔ vɔ alakatɔ va Mawu gbɔ ƒe nya gblɔm mi le o. Be ye dze anyi le nua me. Nu ke gbe, nu ke ye Aƒetɔ de se na Aƒetɔ gblɔ be menyo o ye wòɖe vɔ yenye Kristotɔ vɔ la, egblɔ be ameni veve ye, ameni veve ye la, ye gava yi dze anyi ke ye gatrɔ va le kuku ɖe na Mawu. Menye nya ma gblɔm mele o. Gbɔgbɔ ƒe nya gblɔm mele. Elabena be ga ɖewo me la, o gbɔgbɔme ƒe ame, ame dzɔdzɔea. Ele agbɔdzɔ vi ɖe le gbɔgbɔ me faa. Le le si ke ye wò ŋutɔ mele clever o, mele ŋudzɔ o ta, ale ate ŋu gbɔdzɔ zi geɖe. Gake si ke Aƒetɔa lé wò ɖe asi la, eke wò asi le Aƒetɔa ƒe asi me la, madze anyi ya o, madze anyi gbeɖe o, madze anyi gbeɖe o, magatrɔ va wɔ enu fitifiti ke manɔ tsa kpɔ gbeɖe o. Mate ŋu o, elabe Aƒetɔa ŋutɔ lé wò ɖe asi. Ɛɛ, ye ma. Nɔvi, eya ta se egɔme bena Aƒetɔ gbɔgblɔ bena do wò agba ɖe ye dzi. Ekema yealé be na wò eye ana be nànɔ te sesĩe. Elabe mena be yeƒe ame dzɔdzɔe la dze anyi kpɔ gbeɖegbeɖe o. Menye nyee le gblɔ Biblia le gblɔ nenema. Tsɔ wò dzimedidiwo da ɖe edzinye eye makpɔ tawò elabe nye mana nye ame dzɔdzɔewo la nadze anyi akpɔ gbeɖe o. Ŋutɔ nàxlẽ Psalmo blatɔ vɔ atɔ kpukpui blavɔ ve. Woŋlɔ afi ɖewo yi ɖe kpukpui blavɔ tɔa me. Blavɔ tɔa yi ɖe ƒe gbe ma fi ɖewo. Haleluya. Nɔvinye, ese nya ya. Biblia gblɔ be ɖe, ke nye Mawu la ana miaƒe hiahiãwo katã nazu enukpɔkpɔ tamtam le eƒe kesinɔ kesinɔnu la nu le ŋutikɔkɔe me le Kristo Yesu me. Filipitɔwo ƒe agbalẽ etame ne kpukpui wuiasiɖeke le nya ma gblɔ na mí. Si ke gɔme ɖe be Mawu ŋutɔ ye nye míaƒe enu eye nye míaƒe nuka enuhiahiãwo katã ƒe ŋuɖoɖo ye ɖoa míaƒe hiahiãwo katã ŋu na mí. le eƒe kesinɔnuwo si le Kristo Yesu me, Kristo Yesu ƒe ŋutikɔkɔe la me na mí. Kesinɔnuwo katã le Kristo Yesu ƒe ŋutikɔkɔe la me na mí. Eɖe nye be enye tɔko la, o nɔvinye, mègavɔ̃ o. Apostol gblɔ nya ya na Filipitɔwo le esi ke wona nu faa ne edɔ nyui la wɔwɔ. Vɔ eh, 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 apostol Paul nana wole nyanya bena wole nya bena kesinɔnu enu siwo agbagba enu siwo wɔ la Mawu ŋutɔ ye gbɔ ye ke nu yawo tso hafi wotɔ wɔe lekea ta Mawu la gayra wo ɖe teƒe. Aleluya. Nɔvinye, Mawue nye ametakpɔla. Mawue nye eyelia be na mí. Kpɔ wò asi le Aƒetɔ ƒe asi me, ne nànya be yeléa be na mí. Yeléa be na mí. Eya ta gblɔ bena, nɔvinye, le nuka Yesaya ƒe agbalẽ ta, Yesaya ƒe agbalẽ ta blaene vɔ vɔ ɖekɛ kpukpuia me wobe mègavɔ̃ o, elabena meli kpli wò. Dzi megaɖe le eƒo o, elabena nyee nye wò Mawu. Mado ŋusẽ wò, mado ŋusẽ wò eye ma mali ke wò eye matsɔ ɛɛ ŋkɔ wò yatsɔ woƒe wò dzimaɖeɖiwo katã aƒu egbe aƒu gbe ɖe aƒu gbe ɖe me aƒu gbe ɖe atsɔ da ɖe yi dzi yi ŋutɔ dzi elabena elia be na wò. Aleluya. Ele sema. Ewɔ mègavɔ̃ o elabena mele gbɔwò. Makpe ɖe ŋuwò. Malé malé wò ɖe te kple nye ɖusibɔ dzɔdzɔe la. Hallelujah. Wòtɔ na xlẽ. Gɔmeɖeɖea ye de nye mele na wò ma. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nɔvinye, ele sema. Míale akpe da na Mawu ɖe sia ta. Alléluia. Abe nuwo katã tso Mawu ƒe kesinɔnu me na mí. Eya ta nɔvinye, ɖo ŋu ɖe Mawu ŋu. Ɖo ŋu ɖe eŋu blibo eye nàkpɔ eƒe nuwɔwɔ le wò agbe me. Alléluia. Praise the Lord. Le Yesaya ƒe agbalẽ eta blaene vɔ blaene vɔ ade kpukpuia me ne. Ebe va se ɖe miaƒe tsitsime, esime miaƒe eh, nuka taɖa ƒo wɔ ke hã la, nye koe, nye ɖeka koe ate ŋu alé mi ɖe te. Nyee wɔ mi eye matsɔ mi ada ɖe ɖokuinye dzi. Mikpɔa, Mawue le lia be na mi nenema. Megblɔ na mi va yi be mi le nuwo fia ge ku ɖe Mawu ƒe nya ke wozãna, eƒe nyagbɔgblɔ ke wo hã la gblɔ ye nuku la dzɔ ye ŋɖe la dzɔa. Mi le eme ɖogbe le wetri si ke be mi dze ya. Ye ta mi nɔ to dzi na esiawo sɔsrɔ̃ kple yeƒe nukundɔwɔwɔ le miaƒe agbe me. Menye sa be va se ɖe esime, va se ɖe miaƒe tsitsime. Tso ɖevime ke ye Mawu léa be na mí le miaƒe dadawo ƒe dɔme ke, kaka míatsi afu wɔ eye míatsi aku tɔgbe, aku tɔgbea, aku amegã. Mawue le be lé na mí nenema. Ne eƒe beléle ƒe asi le dziwò la, nɔvinyewo ya mègavɔ̃ naneke ke o. Wola yɔ wò le viviti me, wola wɔ ɖe kpekpe tso le ku ɖe ŋutiwò. Wò ya nye ame ɖe trɔ zi amlima nu. Amlima ƒe ame mi trɔ zu. Le Kristo me la, trɔ zi amlima ƒe ame. Ewòe wola vɔ̃. Ke nenema ye. Ele se ma. I will carry you from birth to that time of gray hairs. I am he. I am he who will sustain you. I have made you, and I will carry you. I will sustain you, and I will carry you. Isaiah 46 verse 4. Nɔvinye Mawu ne yra be se Yesu yo. Oyira Mawu lolo avɔ anyiɖula ƒe ŋkɔ tso True Forgiveness Mission Australia. Mawu ne yra wò be ese nya nyui siawo eye nanya be azɔ be woasia de wò asi ŋusẽkatãtɔ ƒe eƒe ŋusẽkatãtɔ la ƒe asi me ne nakplɔ wò labe ebe yeatsɔ eƒe xɔname ƒe nusi kɔkɔe ma ke nye dzɔdzɔme atsɔ lé wò ɖe asi ee asi wò ɖe eƒe asi me ma akplɔ dedie loo Mawu ɖe yra wò be awu ƒe sia kple dziɖuɖu eye adze ye ya me kple dziɖuɖu elabe aƒetɔ ƒe asi sese ke nye xɔlem ƒe asi ke kplɔ amea ele kplɔ ge ele akplɔ mía katã le dziɖuɖu blibo me loo le Yesu ƒe ŋkɔ me amen.